Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL, Dangerous Queen, basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. ¿Quién eres? Mi amor, por supuesto. ¿Te encanta llamarme de diferentes maneras? ¿No te gusta? Te dije que no me gusta, así que te gusta. Bonita sonrió y Kirapat suspiró, porque al final ella siempre terminaba cediendo ante ella. ¿Estás cansada? Kirapat acarició suavemente el cabello de Bonita, ignorando las miradas provocativas de su hermana menor, antes de volver a centrarse en su amada. No le había preguntado esto sin razón, su vida siempre era agitada y objeto de curiosidad de los demás, especialmente de los periodistas, a quienes les encantaba crear escándalos para manchar la reputación de la familia. Afortunadamente, la familia de Kong Tang no estuvo tan involucrada en estos asuntos como imaginaban, o quizás fue porque Kim manejó la situación impecablemente. Sin embargo, al salir de la habitación, no tenía ni idea de cuántos fotógrafos tenía que esquivar. Cenar con Chongwa no era algo habitual y su media hermana también era blanco frecuente de los medios. Algunos periódicos seguían difundiendo falsos rumores sobre la disputa entre las hermanas por la herencia de su difunto padre. ¿Qué tipo de tema? Cualquiera, si estás cansada, dímelo. Al oír esto, Bonita sonrió aún más. No hubo un solo día en que se arrepintiera de haber tomado el coche de Kirapat para escapar de la lluvia, y agradeció a Quinn por no haber pasado de largo esa noche. Cualquier tema, por supuesto. Y si los periodistas preguntan por nuestra relación sobre mí, ser solo una chica sin raíces. No importa con quién hables, siempre puedes decir que soy tuya, y no me importa lo que digan los demás. Al final eres a quien elijo, mi favorita, la única. Bonita se detuvo un momento. Estaba Kirapat siendo dulce con segundas intenciones otra vez. Unos días terminaría sus exámenes y las vacaciones se acercaban cada vez más. Grave, si quieres saberlo, Intenta decírselo a los periodistas cuando vengan a preguntarte Siempre puedes decir que soy la reina de alguien ¿Qué pasaría si dijera que soy la favorita de Quinn? En ese caso asegúrate de hablar alto para que todas sepan a quién perteneces Así gente como Paquín no volverá a acercarse Que la Pat seguía enojada porque alguien a quien consideraba amiga había actuado así como su amada. Pensó ella que tendría la lucidez para saber que estaba bien y que no, pero se equivocó. Había dejado que sus deseos tomaran el control. Ignorando por completo el sentido común, Bonita se inclinó y le susurró al oído a Kirapat. Era algo que nunca había dicho, pero en ese momento estaba lista para hablar, con el corazón libre de miedo, y la certeza de que jamás sería abandonada. Te amo. Kirapat se quedó quieta, parpadeando lentamente hasta que Bonita repitió. ¿Oíste? Dije que te amo. No necesito decirle esto a todo el mundo. Es suficiente que mi queen lo sepa. No importa si otros no lo aprueban. A mí eso es suficiente. Porque al final ya soy la favorita de queen. La única, ¿no? Bonita nunca se había considerado una persona celosa posesiva. Más aún, Kirapat nunca había sido alguien que le hiciera sentir así hasta ahora. Quizás porque cuando una relación cambia, las expectativas cambian con ella. O quizás era porque era la primera vez que su amada cancelaba una cita con ella. Todo se sentía nuevo y extraño. Y aún se mezclaba con una sensación sofocante en el pecho que podía expresar con palabras. Ella siempre estaba irritada, sintiéndose incómoda al saber que la clienta de Kirapat era una extranjera cariñosa, que todavía tuvo la audacia de decir que el trato solo se cerraría con éxito si recibía el mismo cuidado que siempre de la amada de Bonita. Puf. De verdad era tan encantadora. Rostro serio, postura firme y, además de testaruda, Bonita entendía perfectamente que Kirapá tenía responsabilidades pero aún así no pudo evitar sentirse descontenta al descubrir que estaba halagando a un importante cliente extranjero. Era obvio que Kirapat no podía ser ella misma todo el tiempo. Había reglas y el peso del cargo que ocupaba. Aunque ella quería girar a la izquierda, a veces la vida la obligaba a ir a la derecha. No había otra opción. Al fin y al cabo, nadie en el mundo puede vivir sola según su propia voluntad. Bonita intentó culpar a la fuerte lluvia de su mal humor. No podía llegar a casa y se quedó atrapada sola en el edificio de la universidad. La lluvia la deprimía. Fue en ese momento que se dio cuenta de lo acostumbrada que estaba Quinn. Pensó en su rostro serio, el coche siempre aparcado esperándola después de clase, las pequeñas conversaciones que tenía por los móviles, el sonido de la lluvia cayendo con fuerza, los truenos retumbando a lo lejos. Todo eso solo intensificaba su melancolía. Al menos no estaba sola. Había otros estudiantes atrapados por la lluvia. Si hubiera estado completamente sola, podría haber llorado. La soledad la golpeó duro.